Pušti se! Sto rade! Ali pola imaš biti igrača. A Andrić nek se vrne i šutira direktno gol. Što Andrić traži tamo? Andrić što traži tamo? Vrni. Ajde, čak. Bravo! Levo! Pazi opcet, Zuki! Zuki, pazi opcet dones! Ajde! Bravo, bravo! Gol! Dur, olsa si. Sigurno me ide. Ajde sjaj. Presto ne možeš da se vidi dupli tako ili ne bude. I od njega ne više. Pušti to, hajde! Hajde, Neška! Sam Neška, idi! Sad